Dilolostro YouTube channel laha hi le xigodini. Okay, ni nge le xigodini namuntlha. Namuntlha mi fike kona xigodini xa mampela. Ku lo sala ntsena 5 wa masiku leswaku ri tiko ri ya ri ya pfurha. Xiyimbeleri Mr Post, Mr Power Sikuliyeza Ndlovu va tivise leswaku ri hi siku ro sungula ra N'wendzamhala va ya humesa album ya vona ya lembe ra 2024 leyi nga thyiwa leswaku ri Munhu Wun'we Ntsena. Naswona risimu leriwani swi le rivaleni leswaku i risimu ra beef. Se va humese nkandziyiso wo koma hi ta va hi wu vonile va karhi va navetisa risimu leriwani ri twakala kahle swinene. Se hi fike hi vona namuntlha xiyimbeleri Mr Post va vekela nxaxamelo wa tinsimu leti nga kona eka album leyiwani. Album leyiwani yi ta va yi ri na tinsimu ta ku fika 10. Se hi nge se ya vulavula hi tinsimu leti nga kona eka album leyiwani loko hi languta rikamba ra album ya xiyimbeleri Mr Post ri tolovelekile tanihiloko hi swi tiva leswaku Mr Post ni le ka ti-album ta vona ta malembe ndzhaku va na ku va va huma va khomi katara, se swi tolovelekile leswiwani. Se laha ka album leyiwani vanhu lava nga chaya swichayachayani i DJ Gift Magigwani, ku tlhela ku va na DJ Pride loyi a tivekaka tanihi Panyasi, hi vona va nga chaya swichayachayani. Album leyiwani master hi va Revolution. Kasi eka ku yimbelela va na Dr Sandlen Chabalala, ku na Millicent, ku na N'waxibombi. Hambileswi N'waxibombi a nga na nghoma leyi hi nga vulaka leswaku ri va cincetana na Mr Post, u le ka ku hlavelela, kasi na vona va DJ Gift na va Panyasi eka ku hlavelela va kona. Hi ku loko hi karhi hi nghena eka tinghoma hi ta kuma laha ku nga feature Dr Sandlen Chabalala na laha ku nga feature-riwa Millicent. A hi n'wi kumi N'waxibombi, swi ta vula leswaku N'waxibombi u kumeka laha ka ku hlavelela. A hi languteni tinsimu laha. Risimu ro sungula leri nga thyiwa leswaku ri Munhu Wun'we Ntsena, swi le rivaleni leswaku ri lahawani xiyimbeleri Mr Post va ya ku tindhundhuzeleni leswaku ri hi vona va nga khoma gaza, hi vona lava endlaka leswaku ri vunanga bya Xitsonga byi kumeka byi karhi byi tsakisa. Hi yo mhaka na le ka nkandziyiso lowuya wu nga hangalaka ka swiyenge swa mabulu va kombisa leswaku ri munhu i wun'we ntsena a nga yimisa gaza. Kasi ku na risimu ra vumbirhi leri nga thyiwa leswaku ri Vinyi va Timbila, na rona risimu leriwani se hi twisiwile xiphemu xo koma xa rona, laha va nga kombisa leswaku se timbila ti kwatile. Kasi va tlhela va kombisa leswaku eka risimu leriwani vinyi va timbila hi va lava, vinyi va marimba hi va lava, va karhi va vula vona na team ya vona. Se risimu leriwani i risimu ra ku tithemendela, ku ri ku hala tlhelo ri ta va ri ri na beef. Ku na risimu ra vunharhu leri rona ri nga thyiwa leswaku ri Nyamanyama. Risimu leriwani i khale na rona va karhi va ri navetisa, na rona risimu leriwani swi le rivaleni leswaku ku ta va ku ri risimu ra beef. Ri Nyamanyama hi swi tiva kahle leswaku ri lahawani va vulavula hi timhaka ta beef, ha swi tiva leswaku ri vanhu va ka Gaza beef va yi rhandza swinene. Se hi pfumela leswaku risimu leriwani swa boha leswaku ri ku va risimu ra beef. Lava hi swi tivaka leswaku ri swa boha leswaku ri va ya beef yo i ntlawa wa Limpopo Poison. Ku ri ku hala tlhelo ku na manginin'ini lama ya vulaka leswaku Kokwani Afrika na vona eka lembe ra 2024 va nga khumbeka ka beef ya xiyimbeleri Mr Post. Eka risimu leriwani va feature Millicent loyi va nga n'wi tivisa tanihi makwerhu wa Sasekisa loyi a cina xibelani hala tlhelo a ri nqambi. Ku na risimu ra vumune leri nga thyiwa leswaku ri Maputo, ku va na ra vuntlhanu leri nga thyiwa leswaku ri Tlanga Nghoma, ivi ku va na risimu ra vutsevu leri nga thyiwa leswaku ri Nhlawulo. Ni le ka leriwani hi na ku hleketelela leswaku tanihiloko hi swi tiva leswaku xiyimbeleri Benny Mayengani the President va hlulekile ka nhlawulo wa lembe ra 2024, swi nga endleka na rona ri kumeka ri ri risimu ra beef. Risimu ra vunkombo leri nga thyiwa leswaku ri Majuda, leri eka risimu leriwani ku nga feature-riwa xiyimbeleri Dr Sandlen Chabalala, naswona va kombise kahle leswaku eka tinsimu leti va nga feature-ra Dr Sandlen Chabalala ku ta va ku ri hava beef. Risimu ra vunhungu leri nga thyiwa leswaku ri Tower, ha swi tiva leswaku ri Mr Post masiku lamawani va vitaniwa leswaku ri hi vona Mr Tower. Hi pfumela leswaku ri va ya yimbelela hi yindlu ya vona leyi va nga ku yi akeni eka nghovo ya swithedzi, leyi va nga vula leswaku ri na yona yi ta khandziyana kanharhu. Se hi pfumela leswaku xiyimbeleri Mr Post va yimbelela hi yindlu ya vona leya swithedzi, na timhaka ta vhengele ra ka Bilisi ti nga nghena kwalawani tanihiloko va karhi va chingela xiyimbeleri Benny Mayengani the President. Risimu ra vunkaye leri nga thyiwa leswaku ri Timitsi ta Vatsonga, na rona lawani ku feature Dr Sandlen Chabalala. Mr Post va swi kombisi kahle leswaku laha nga feature Dr Sandlen Chabalala ku hava beef. Kasi risimu ra vukhume ku nga risimu ro hetelela i risimu ra swichayachayani, laha ku nga vuyisa swichayachayani swa risimu ra vumbirhi leri nga thyiwa leswaku Vinyi va Timbila. Lexi hi nga fika hi xi lemuka xin'wanyana i ku mi ta mi swi vonile leswaku ri Nomonde Roger a nga kona eka album ya xiyimbeleri Mr Post ya lembe ra 2024. Swi nga va swi karhi swi vula leswaku ri Mr Post na Nomonde Roger va nga va lo tlulana milenge. Van'wanyana va ri Nomonde Roger wa ha ri marhandzwini. Se lexi hi nga vulaka xona i ku hi langutele swa matimba eka album ya xiyimbeleri Mr Post, tanihiloko hi swi tiva leswaku ri ku na ntlhontlho hi ku na Dr Joe Shirimani na vona va ta va karhi va humesa album ya vona. Se munhu u fanekele a kumeka a va a tiyimiselini kumbexana a tirha ntirho wa yena hi ku tiyimisela. Se hi pfumela leswaku xiyimbeleri Mr Post a va tiyimiselini ka album leyiwani. Leswi leswi hala ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nge se subscribe eka channel ya hina, hi kombela nseketelo wa n'wina. Ya n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela la ka Dilolostro YouTube channel. Hi le xigodini. Leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza. Okay, ni nge le xigodini namuntlha. Namuntlha mi fike kona xigodini xa mampela.